Nos a bisa ku e kompromiso ku nos ta bai kuné Hulanda una bes ku partido PPA ta den parlamento i naturalmente lo lucha pa interes pa mantené nos outodeterminashon, pa mantené nos Staats Aparte i e independensia ku nos a pidi pa nos tin dentro di nos Reino atrabes di manehonan konkreto ku nos ke bai proponé. Entre otro un surplus ku ta basá ariba redukshon struktural di e aparato di gobièrnu. Kon nos ta bai logra esaki mi ta bai splika un beki. Riba un reforma fiskal kaminda ku no solamente gobièrnu lo haya su fair share di e ekonomia kresiente ku nos tin, pero lo perkurá primordialmente pa e komunidat di Aruba, nos hendenan, e trahador, haña un disminushon den e belastingnan ku nan ta paga pa dje forma ei den nan kartera nan por keda ku mas plaka, oumentando dje forma aki e poder di kompra di nos konsiudadanonan pa por aliviá nan den nan kosto di bida. Nos lo perkurá, entre otro, pa tin programanan amplio di redukshon struktural den e gastu di gobièrnu. Manera mi a bisa, nos ta komprometé ku mínimo 12% kuminsá wòrdu redusí den e aparato di gobièrnu i naturalmente hasiendo e gobièrnu hopi mas efektivo. Lo perkurá naturalmente pa hasi un análisis profundo di tur e departamentonan i tareanan ku tin den e departamentonan aki. Tin departamentonan ku ya kaba no ta un funshon, no tin un no tin un no tin un lugá dentro di e tareanan públiko, esakinan lo wòrdu privatisá. Tin otronan ku por wòrdu independisá i tin hopi departamentonan ku por wòrdu unifiká pa dje forma aki bo por redusí na un forma kategóriko e kantidat di gastunan ku gobièrnu tin.